Gama
sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunode kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode asa kama sisi kama woyo tutunode aye asa kama sisi kama woyo tutunodo kama sisi kama woyo tutunode kama sisi Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Grani nangale speki, grani, me baru odi goeiemiddag, goedenavond. Goeiemorgen pe umagde, me baru allemaal op een bigi odi tire in een programma Akkoon voor nou Wisani. Ik ben iemand anders genovend, vandaag is 19 januari 2025. Mensen, breed voor een programma Akkoon voor nou Wisani mensen. Wala malade, stand by tire mensen. En vandaag gaan we een mooie programma tire wat abra. Prasi oso, familie oso. Ouderlijk huismensen. Mooi tori wat tire bra. Mi baru dat we allemaal een biggie odi. Ina nefa ta obia gado konfo kaba fu kabra program. Mi piki fu kron, mi piki fu busu, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki sabana. E bar origi ini wan bigi sama sa dalon tu na ngala les piki anga saka. Pasti mensen. Ik ben iemand anders dag genovian, obia ma genovian, kantasi obia disi. Mopo para komiti kauna. Mensen, aina obia dis da fuala mala. Obia dis an op mi. En mensen, dape na srana kodre mo baru dape mo bigi odi esra Suriname. Sra Mariko odi te na para dape koroni ni keri si palu wini bovo broko pondo. Guyaba kondre dape. Ala de president ebe bar ala is ma bela per dapu. Kilometer. Akta deta mat seperoti mi marape ang aron pingat ang alas masamino kaneng odi committee yama weg dape des madape. De bekker recommend dape ala des madape samino kari dape na yava pasi committee latu pasi committee kombaka even Lady Dorp. Committee Sonny Point, Rango Latour, ala Abraham Seker.
Abra broodje dape en binnen stad Philips odi en alle mensen daar zo in Frans Guyana. Odi Veronica anga Celine, odi lespeki grani na mapa fu. Obia, dan ga ik rekte Europa dape na tata kondre, swallow dape, moeder, vader dape. Na ini helpers en Anem, John dape, Karen dape na so presi, Ricardo dape so presi. En Gilly na dape so presi, en James Long dape, alas me bar odi dape in tata kondre, Amsterdam, Rotterdam, Groningen. En Bembre dape en Lelystad, Hilversum, alle de prestamina kane, odi, en die mensen daar in België, Orlando. En Daniel, Consuela, en alle Shema, Kathleen, Patrick, alle de prestamina kane dape. En dan gaan we direct naar Frankrijk, odi Mils dape, en de Peking dape, en mijn meisje dape. Marie Gate, en hij bigi bus. Abe mooi te zien, Mils, abe mooi te zien, mooi. En dan we chef, een meisje is biggie, alanga. Shut so. En de wat ik de lantibus. Ik ben chef van stuur. Odi Marie Gate. Respectie. Mensen, lobby. En ik versteer iedereen die na de two grand chief me via dit op one day. Maar ze zijn niet dezelfde jaar. De Wamoro jongen. Trouwens, biggie. Men versteer Leila Fiant en Jay Fiant. Die de anga elviade en alasma. Sabe op de verjaardag afgelopen dagen Canopinas odi sabe de wan die afisi. Gefeliciteerd met jullie verjaardag. En alles was op verjaardag zo u kontaan zo koprisje sa u domino sabi ma mi sabi de zeker unya prisiri. En me versterun en alles mas op siki wana also op na atoso kom bakana u lobby wan. En de wansa tjade lobby wan gwa sabana ik kon jullie allemaal van hier uit. Jaso in een studio, Jaso in New Jersey. Ik ben iemand aan de Girovian. Obia maak Girovian. We ben biggie af. Ja maar mijn biggie toch. En dan met tijd op dat ze omus biggie dat kopen. Om dat zijde. Na sowe opus revi, na sowe charus revi, na sowe brasa you konvo anga yusrevi anga nana tata. Na sowe wakana pasi mensen. Lobby yusrevi, brasa yusrevi, bribi in yusrevi. Dat na a biggie sani san yuwang anga no wasma kan du jiyo. Mi katak direct Tamara, maar if je een bribi tap use je nou een probleem. Brasa is een groot probleem en if een probleem de, moeilijk. Daarom Brasa is een sabi wan sani. Agron tapu nou een sweet grown tapu. Agron dan sweet, te mensen. Dat moet tegen wan sani. Maar wat spreken door mensen? Mi want tegen alle de braden na sisa grantangi die den tips die den bijdragen sa de Jimmy na den tangi fu alle de day alle de jari en me jungrani en me eteke en me do fu cha a program die si de chinchis sa me buy poti want er zijn veel elektronische solliciteren. Ik ben broko tire me besu kwa sala me no man feni. En maar je kan doen sari voor koffie. Apisito dat die en koffie was sari. So mi camera be go uit toe. En ze contact a company maar mi buy tap eBay en dan mi na warranty tap sari. Trace me by direct a company. Maar anyway, met aku grantangi mi na abine ya futaki. Maar met aku alamala grantangi voor yepi anusa we yepi a program ici. Voor me a program ici go door à la son de mensen. Ik dank allemaal en if we doen bijdragen. Logo a website dat pe you kan go. Maar voorlopig niet alleen op PayPal. Maar ik ga zoeken voor to hier samen komen. Ik doe alles alleen mensen. En dat ik ten solliciteer voor Osimis Donja zo. Ik zit hier aan het chiso weer maar. Ik kon doen om dat zijde. Ik apprecieer samen doen. Ik loop samen doen ja maar. Ik loop die cover, ik loop de cover, ik loop lepisma. En dat die me do en dat na atangi agrani na lespeki na saka fasisa na tata e Jimmy sa a vertrouw a obialisi Jimmy en me teke me stellen ta groot die a do dat a pisisa na te. Mensen mo tegu wasan yakti de to. Atani si sang sonten wile klibi sama lek brada na sisa to. U abetaki Sonten u boskopu dat na udringen, sa de kovo eteku ochagwa presito. En de boskopu solicito brasisa, abi solicitaki
Op te maken, altijd op te maken, nanga, de one sabe de before. Altijd, ana missie, ana trobi sa je doe, het heeft altijd te maken met dit stukje. Zei je, omdat na sa de. I was dan. Na, en sana na tata, poji uno. En sa familie chako poji uno, ina familie. You know my long you know my go kibrigeng. You know kan go kerki. You know ga Muslim. You know kan go na Senegal. You know kan go no presi. Het gaat in je zijn. En ik wil je. I was dan. Zolang ade en attack eitana yo. Maar sonte ja bi son sani son convo of Yorka. Sa parvese sa abi wan so moeilijk sani. Dat solisi dat you of obiasma sparo mensen. Mus kona krudere maar eva kreno man de da asanda ti ya suku fu meestal over im actie na tata agrani alles beki pasifu pour so asani. On sonte eva no man gwe. Da heb duan sani taki amus gwe toch. Maar dat die otek ting en dat die etek langer. Om dat zijde. Nou een bigi passie en nou een chin sani nou een hebi sani. Fudu. Om dat zijde. Ja bi zo'n konvo. San sonte of Yorka san smago teki. Dat de pai danga brudo. Temeta brudo. De over libisma sonte. En sonte de over meti sonte. En dan de wan konko actie voor de tangi, de wan asandati. De no wan change, no. Na lek fa den basi bede before, aso de wan. En dat die echa sonte dat wan heer bigi probleem ei ontstaan. En de kon voor dat op Yorka dati, aan 1, 2, 3 kan haren puro. Of je kan go pura sani, no. No, boom sani, ei pesa. I verstaan. Adatina asani, daarom bransisa. If you abi one, if kovo da you, if sani fu family da you, hoor ding, takanga ding, kona wan taki nanga ding, make you wan taki nanga ding, taki, you man verstaan, dem man verstaan you, and you can brasa de hoor. Dat zei bransisa. Libis uno, amani palasi de tumsi tapagron, tapodisi, pe libis man so lazy. Hij draait de kok, de hij doet sani sa, sonten, na libisma pot de futu dati. Maar Yusrevi solisi musu archi na Yusrevi, en archi sa trawai tegi you, en go denki en pote kona wang, dape yo shitaki, you piki na asma piki kada ko wana wang, maar kan de ook toen niet, en sonten kan tek asma wani sani, omdat zijde, sa you, ei chakom no boom. Want sonten konvo de fu begeleid a Yorka. Maar so leisi a Yorka ei puso no mo kon taki awan du so leisi awan abra de konvo. I was dan en dat no kan. En sonten daarom so leisi wabi sonten we kis alati e dati fu noti. En mo tegi wan sani desma den gaan wan funu sambe de before. So one of them, no ala malara. So one of them do sani fu boom en trawan pori. I was dan tenta pori trawan tek sancha in familie en make one rommel thing. Omdat nu kumo teigu was dan je acties aan de stadium na natata poti konvo nanga yo kata pagron tapu. Teide a poti bu nanga ogri tapagron tapu. Teide a jiwi bu nanga ogri. Omdat zeide wile klibi sama en konvo anga yoka abi egi pasi sawafu waka. I verstaan. En ebab nanata tataki teki a pasi disi, dan a pasi da chafu teki. En nanata teki ala de tu pas, jap tu pasi so tuan yo teki. Adena you fu denki tak sami wani. Na lekpa me taktide, na adena you sa you want teksa me taktide. Ano so? I verstaan. Dan so ade tu sa wili bisman sa wiko voor die yoka. Ei du. Ada unu.
Maar sabi kovo na leti. Kovo na da ogri pacificação. Libis ma praxeri kovo anga yoka hogri. No? Na libisa ma hogri. Na libisa ma edusani sare no mudu. En dat so je shit aki. In familie abi walo jugu. Walo pap sani epesta. Omdat zeiden, de hoorde zonte na een regel. Because regel de wetten zijn. We horen naar de regels. Nou, ik kom dat jongen in mag en ja ayu. Maar toch je go je ayu. Top sang ayu. Je op sikito. Tangala sika de tuto. De no kom bar voor no bo. Na lekte wan san fugai. Oké, kutak i masra of i uma. Abaso sane dikeno so kompetenso. Na shanera. E dikeno so. De tak tapasa mano wa yere. Sedo. Yo sukwasani fu meke ati bronto. Omdat meke ati bronto sukwasa meke. Ewe duwan sasa ino lobby da yo duwan sasa ano lobby. Ibe sta e chifa sane konto. Ma sabi wansani wile klibi sama unom luku sa trawa du. Doutak asambu. No, go denki fosi sa trawa du. Luku en you ai bikasi luku no. Te wan libi sama toch. Asade awasani sani. Adomi taki inabu ina ogri. Want i wan trawa ai e shen trafasi. In you ai ye shen trafasi. Adomi taki bunanga ogri. Anode na fashi. Ivesta. En daarom bransi sa. Deze ma before. De do ala so sani. Sa de kibri. Kibri ji ting. Kibri ji tante grandma. Grandpa. Kibri ala sani. Aso die de van de dag. Je hebt dat ding. Familie prasi. Of ouderlijk huis. Dat die jabi zo'n presi. Sa ankra. Ja, zo'n prasi taki zo'n presi. Zodra je komt op een presi. Desmee bigi waarschuwt luku no. Isi dapi no go pisi rapera. Of je go naar je grandma to. Op bezoek. Of je go tang one today bij oma. De oma kon reden no. Maar want toesan voor tegen. Is dat toch? Me piki us don. Archie. Ishi baka wa so dape. Top. Ishi baka wa so dape. Ya bon dape. Nooit wande do la los aan dape. En altijd dape dape kring. Uno plasje dape. Uno speed dape tu. Want if you speed met chinum, mo foi. Ada deta yi uno to. So te trawa ne tak noti. Next. Da so te shi oma. Te ken krabasi. Como ele so galok tu. Te ken krabasi. Anga chimalasi. Da ome waka. Tanda. Osolis ome wakti te wala malago sribi. Da ome gwange krabasi. Makade oma abwancho churi na dida. Ome gwange krabasi. Of opa. Oma. Opa. E gwange de krabasi. Oma da lukuso. Gra lukuso. Oma bigi. Taki. Da plotseling, you know. Dat is gewoon vaccin. Longo. Oma, wat doe je? Mensen, gwap is zeg maar. Ik heb zo bigi spas aan gwap. Me lafu. Mana da desma be do afosi. Ik heb zo bigi spas aan we do ja man. Stop that trust. Stop afers Allah sani. De you know e longo. Maar dat zo'n tento. Dat al mekari komi chimisiko. Na wansa medu ya konte kakrabasi tak disi tak so. Dat me ja krabasi. Dat me die switch sani kukwala so sani. Jij niet weten. Dan. Oh, tori meji. Hoe was dat brasisa? Dat je nou liever voor oma, of voor mama, of voor papa, of voor grandpa. Toch? Je bent de lieveling ook. Alles wat je mag doen. Not voor zij doen. Je mag doen alles wat je.
Ima broko preti, ima londisi, ima guadisi, op manetak nes. Mata yuru kono, fugora pe, omatak meisho, michi mishikong, wafgo duaro, wafgo duaro, wafgo baka ubo, ugo tro chu atra na pungo tro shuku atra kugo tu asani. Yama oma wat, meisho, mitegi, inom aksi san tumsi voor man. First. Iwa me ati braita puno. Ya aksi san tumsi, mo stop yi kukuera, anga switsani. Iko grobigi. Oma dede kabaka de tu. Oma dede. Dano. Saif sano. De kisbos kopu. Ma ineta olo kos ineta na grandma osoboro to. Ineta pe ina vakantie beko. Maar de kisbos kopu no. Maar na de boskopu zei kisi na ouderlijke huis. De shisani. Ala boskopu na pe. E dena oso ye shisani. Saif pasangan no. You know what's up next? Sa oma do. Sonte oma abrasani. Sabe abdape abakru over yorka konjiu. Yai ni sai pasanga yuda. Dasane kayu. Dasane takanga yu. Maar you know sab noti. Want oma no leer you. Opa no leer you. Opa no tegi next. Sa je do in a pisitori disi. En dat in a wan de sani sa de sama fosi. Dat a wan de sani sa de sama fosi bedu. Igostan. No you waka. Of ino sa fijn waka. Want a bigi sma. I saw you. Maar you know man. Wat staan sa a bigi sma. Sorry om dat side. Oma was niet met deze dingen. Mama was niet met deze. Papa was niet met deze. Opa was niet met deze dingen. Maar oma be charo. Grandpa be charo. Gwana basi na pe sabe go do. Oma ke ook naar de kerk. Opa gaat ook naar de kerk. Ha! You know. Die dan mama probleem. Maar no, een big probleem. Zij moest doen. In takang ay srevi. En go deki baka. Sa grandma bedu. Sa grandma betaki. You understand? En a biggest mano. Te you kisa momenti takange. Daarom asa no bunsa ni brada sisa. Te you makrude danga you srevi. Te you abite danga you srevi. That you can sabi sampesa because a biggest man. To sonte otegi alasani. En zo sa a moisa sante saude to brada sisa. Odri chicken babib. Onom jaruso. A misre meki mensa. A moi basande to. Ine boskopo se shi grandma ina boskopo. Maar oma is al dood. Waarom zeg ik oma? Dat is zo'n tijdje oma lang een chimboy. En wakakayo. Ik denk dat ik chimbang. Plangen. Dat is oma doe oma kosor, you know. En sande oma kosor, you know. Maar in een vrede. In een blauw. Want in een herting. De jari. De groko. Na bigi samadisi. Peluki. Asande no ta Fransa. Dat hij moest archi. Maar if you no sabi. Mama te go San Francisco. Ik ga je. Muli po de droog. Daarom met dat puta kinsanje. Luku. Minotak asa moeilijk, hè? En minotak ano moeilijk. Maar, sa mi wan tay goed op Brazisa. Fuler wan sani.
Je gas koro je leri, hè? Ang wasasa ino mit nooit ino sap notifento. I bij wan wagi apon telefoon ino sap kan not fa telefoon. Je leer vento. Je tak sma tak ya ma asana che shito. Ma akovo ino mashi. Ma akovo ino mashi, ma akovo yo mayere. Of ayorka. Yo mayere. En yo mashi sani dat sonten trawan no mashi. Yo mayere sani dat sonten trawan no mayere. Sonten trawan no man smer noti. Ayu wa mashi de sanate. Dafa yule klibise man no man kon ina fasi fu kon kruderi nanga asansa den nanga yu. Asansa e waka nanga yu. You understand? Mo abra pisi da godoro na wan trasani fa a famiri oso. A famiri jari, a famiri oso. Ouderlijk huis. Sa e pesa something. In alla jari, oma of opa, mama of papa e jipre tapa jari. Alla jari kan de wanka de tubreji. Maar de nefateri, sei de pre e hori. Usabi des, ma posida, chinegram nom sabi noti. We see bigi tu sonte ina ma sab next. De mij je preita pa presi. Dus mij je preita pa presi. Smij bari kare yusre kovo bara ede tu. Ma kovo kare sai bata pe ede na kovo sa de ya pre. Ibo sta brasisa. Of sonten. A presa de ji sonten tu. Na vo fodu tu. En sonten de ja fodu. Wan presi tapa jari tu. Of sonten het ina oso tu. Wan sonten. De pot de stani in oso. En sonten de pot de na jari. Je verstaan? Dat sonten oma kan de. Abi wan pa de karen. Wan chin dovo na dorosei. Pe eisroto. Pe no wasma no mango. Of apwa kramra ina oso. Pe no wasma. Yuleki chine. No mag gorape. Adamrat atente sroto. Maar dat sonten. Dat je hier soliciteng. Agramay takang asma. Je hier steng. Maar you noni inosabi noti. So te grovo kade kaba. Je de roko kaba. Maar inego diki. Want isab des ma fosi belop fonto. De belop naki. Da inego juku. Maar daarbij in een camera sa o meid op opa of mama of papa idurape. Dat ik tak aan bigisma en bigisma taki en you kan yere because ikisa yesi fu yere. En so te ya ba ai fu shitu taki hey. Met you aan zijn loina oso sayon bab. Oh my see wat rana. Oh wat tak tapis nooit. Oh wat tak tapis nooit. That side, mano was upside sa, mano was upside sa. Maar sanat no boom because asanati. Hey, kon na you baka later. Later ik go achtervolg you. En ta achtervolg you. Dan no mama probleem. Ik was daar. En zo lees sonten aan de oude kruiswang. Sonten na pranasi schrijven. Zo'n pranasi. Dus dat hij zat. En na a vast van de smabe pot de schrijven in a bivo. Kan dit tanga date aan a bivo sani. Kan de in a bivo maar no de. Sama de ete libi sama de ete. Hij doet de sem sani ete godo. Asanat ne stop. Go tek sani ne stop. Schrijven. Go teki kovo of go teki yoka ne stop. No, hij go doro. Fasa dat kan stop. Dan libismam stop toe. A kovo moet stop toe. Na so. Maar asan sami wan tegu ja prada. Taki. Den san disi. San. Desma hufosi. Be habitapite jari.
Zo'n ding, no be abi shame. Maar de be taki, sa de be do. No, de no be taki. Zo'n ding, aneti yuru, ika shide de guanga de krabasi, of de guanga dringi na de anu, de go do. En zo'n ding, zo'n ding, ekir kou, ekir skapu, ekir doksi. Dat bepaalde te inayari. Maar dan waka go tegen tak, ja, ik doe dit voor dat, dat net doe voor dat. No, stress. En daarom voeren san de, in alla ting te we zien, we go altijd naar ouderlijke huis. Wan san dape. We go naar mi grandma also, in alla boskopu sa mi abe son boskopu, mi dape, me play ondra also, en moro voer, so ten, mi de na ondra also. Of tem luku ondra also, be shi chin, 2 of 3 boy luku mi. Of tem luku ondra also, me shi wan bigi snake luku mi. Jij nu. En dat die brand is dat. Awan bigi sani dat zonten. Ja, bi zonten dat sama. No sabi sei pasa. No sabi. Ebi vertel maar zo aan boskopu de no sabi. En dat ina boskopu, je sha grandma, of je sha grandpa, of je sha ma, of je sha pa. Ja, dat is. Zo teshi de wakanga meisje kom. Of de wakanga meisje of a boy, of a 2 boy en 2 meisjes. De waka. Of is je sorry sa wala man. Dat is sanati. En dan sanati, ade en stop. En zonten, evasan de zodanig, dat zo lezen akande, dat idena ozo, dat plotseling ilon bram, ina boskopu, ishi ibroki futu, of ishi ibaka kismakeri. De san dati, na sa kom voor eisori so lezen, san kan pesadang ayu. En te ye shide boskopu is e wakako, a kom voor make you sabi, wa koina bere. Pea hanka. Maar zo dit tap familie jari, ozo, prasozo, we kare zo lezen. Familie jari, of ouderlijk huis, ano altijd taki, sama, familie go texani. Zo'n ting, waleba, sa deel in a presi lape, dape na oso fing. Tapa jari for your grandma, of your grandpa, of your mom, of you revi. En posu de tapa jari for you. En dat zo'n ting, in alla ting so lezi ika yera bari tapa jari fi. Of zo'n ting, tapa pa ankra, kan de wan kersi bon, aprabon, of wan banana bron, dat dape shi altijd ekring, of a bon altijd abinyang. Nyane tap nooit. Dat was saki. Wan san dape. You understand? Purusma. Brada sisa. Como fu brada. Sa gwa busi. Dora busi. Dat de mita bon. A heb ondra bon. Kring. No wan doti no ape. Wan bigi sama hankala ape. 100%. 100% wan bigi sama hankala ape. En daarom brada sisa. If you abi en drink abra ouderlijk huis, atjiboom. In alle ting, kade in baby boskopo, 3 dek na mi grandma also, of mi grandpa, of mi pa, of mi ma. Ika sabi, wan sa de tapajari dape. Sa e kar you kom. Sa wan make you sabi taki, hey, wan sambe pesaja wan ting, en mi wan make you sabi say pesa. Because something, and I would deso that a bigis marape e bartapu you. Maar something a bigisma chaboskopu ye asino ye no ayere de charego di wan trawan. Dat zo taka be akade you dat a bigisma wan actie van in tangi. Gimme tangi. Gimme dringi. Gimme miyan. Gimme smoko. Iwasta. En de staan dat die solisi
Ya bisama. Sonten de dusani. Ajibu. De dusani. En de meki leki de ne do noti. De mek dek de ne do noti. De no sab noti vi accident was de tak mi no sab noti beri shim ya so mi. Mi no sab next bi da do like you. Maar wel in no sabi. So neti olaturu of date of ina mate fruko. E kadoro. Mushe kadoro wan krabasi. Ne anu. Of wat dringi ne anu. Of sonte kan wan sigara. De chagos don da potwa banyi da pe. Da mo iste wan solisi. De presi da pe. Sonte. Wa banyi meki da pe. Wa udu banyi meki. Want dape oma, opa, moeder of vader egos doen, dape ego cruderi. Je verstaan? En de sandi zit op Bransisa. En chawa lobruya ini you lek familie. Want den bigisma die zit op de jari die zit op. De chakachara heel familie bruya. A heel familie, omdat zeiden, kade you know sabi kanda heel familie, de grandma, de grandpa, de grandpikin, alamala. Wat tu lizi de begotan dape. Dat zo in atansa je gotan dape, je mek kennis nanga abigis manape. Abigis me ko mek kennis nanga you. En hij gong. E waka. En dat you sa da persoon te shi sa like santa ki aksi oh my aksi papa ya aksi grandpapa de go tegi no son. Je no mag taki, je no mag aksi. En daarom zo'n tembrans is dat des maar bij voorzitter, is dat sabe de do? De broko des ma ai. De gebroko de piking ai. Omdat de piking e shi de rommel sa de do. Me kan de rommel omdat ina sa na een rommel. Want if you beleer de piking voor you, en dan moet je een rommel moro jimi ai. Is dat niet tembrans is dat? Maar na sang you e do, you must have tegen de piking voor you. En dan de piking sa e shi. Dat je go tak mama of oma of opa, ik heb dit gezien dat. Dan moet ik, je ziet hem zien, maar broekje eigen. Dat zo'n tere doen in geheim. Die neem ik je masabi, die neem ik je pasabi. Dat je teki gooi naar dovo kande, dat je broekje eigen. Maar zo, pardon. Desma fufosi. Ano malaki, ano desma wan fosi, ano metato, ano desma wan fufosi. Die mensen van nu zijn nu bezig met dezelfde lossooi. No tegi, no piki. Libi alasa in duro. Die familie. Die de piki voor den grand piki. Ik moet staan bransisa. En dido. Den bigi sama. Sade sama di si chakom. So die is ma. Toch, ajibo. So die is ma. E du sadi. Ombo is. En so die is na takurati to. Isap sa ide. So die is. Kota ki, ya bis, desma fosi be pran furo. Dat u allemaal sabi, hè. En dat smego food sani. Toch? De guas skotu ne dus fosi skotu be mula bi fuko. Maar des mij prani in abusi op pe. Iwastaan. Dat is maar die no. A eerste oplossing die normaal wakti de yang aneti. Maar molo food is mij ko mus de mate go food sani. So de tens revi want de stap des man e kon op. Want teres mij go na so ten on densa of on satra van des mij go wa. Dat is maar die zei doet toch? Dat is maar dat oké, maar polo jas maar die zei. Dat ik op het wachten man dat pe. Sana wa wachten man. Wa wachten man kan de wan yoka. De wan bakru. Dat de poten op ina pra ina grong. You say gwanga yumma, you grandpa, you grandma. Of suma sago teke ye gwangare da pena ina grongo rokoto. Apigisma sa de pot da peshio.
Abigis ma tegi atsma. Uno. Me do aroko. Me do baroko sa me do. Maar je pikin dat peto. Me lo ba piki gevallen. Agramataki. Of agrampa of agramataki. Oh. Atakia. Ika jimeng. Agrama. Aki. Maar dat sabe kisfing. Sayo Jimmy. Da, bigis ma taki ruku mi kan jiso. Mami wa kwekele kimi pikin. You no sabi sa asma edurape nanga you. Omweten, maar de normaal doen zonder je negi toestemming. En dat zou desma ik kon toch? Desma, toch zou je doen toch? Want je want aan. Desma is dat op mijn pange. Desma had je nog brandsa. Desma toch? Dat ik kom dat de Juan face, je verjaardag dat de Juan face of de Juan face of de Juan presidio. Dat is af des mij doen. Dat is maar toch? En ze kan wan pange. Nanga bigisma. Zogenaamd, had je nog? Zogenaamd de Juan pange. Maar na pange is dat de Jiu. Na bigisma de abrako Jiu. Jij nu. Zo is maar. En aan het apanjo, zo tanga trasani. Toe. Als je de abreng. Dat one thing. You know, no sabi. Maar if you go memory, go zo vesma obiasama to. Da obiasama ta kiluku so one thing. If you remember, so one thing, this be pasa, that be pasa. Dan denk je dat, ai. Wow. Aso mi grandpa of mi grandma of mi mami padua ami. En dan wat dit op Bransisa. Libi sama. Dede wan was ani. Dede aan trobi. Zij pasa. No. Omdat te zeiden, de wanning. De wanning en de pota wakti man op omdat die de no wan smago food. Maar de draaien sano. En de change sani. Dat de offer. En dat de mek kwanga offering. Even dan. Dat de offer a ching. De gram piking. Of zo'n de eigen piking. Ze hebben de offer. Hoe zo bereikt staat de wan bereikt. Hoe zo staat de wan sanka de ede fudu. En zo'n te aan het denk solution na manipulatie voor een trasma. De go tapa pasi dati. En a pisi dati to brasisa. A manipulatie. A wan takrusani. A wan ekta takrusani. Because a manipulatie, I draai je understand over if you negotiate. En daarom is dat brasisa. Altijd go denken. Boonta wan trouwan tegelijk. Pamis donja. Go kruderi na je schreef. Tak luku asasami. O do. Of asasami jere fatori dat is don. Want dape, te you make a beslissing. Voor doe zo aan sa. Ik bara. Tenzij, you make you een move na nga bigisama. Tak luku no. So want ten so one thing, moet je rigwe baka. Anatorifa, waf gwa baka. Dat boom. Maar de obiasama, de kwakzavers, pardon mensen. De neko krutu anga you takia. Tadu charenko baka da po charenko baka. No. Omdat zei amano wana roko dat moro. Omdat a roko dat moro hebi. En a moro sansa mus pesa. Want a bigis matak oké wat chamigo. Maar baya. You want pray of do so Jimmy. Dan me gwe. Dan bunka ba. Maar tego teken. Na laulo want to laulo sami denki mi. No sabi. Want mi yere na in 5 minuten ya adayu kaba. Maar brasisa, a dido, toch? Te you go naar ouderlijke huis, toch? Zo'n te je go inoman, zo'n te inoman go, of zo'n te go in het talanga. Omdat zeiden, zo lees je asan no da you. Maar de biggest of you,
sana tata senko you. E so you taki, hey, apresi jaso. Wansani ja, ano veilig. En no cha you chin kon jaso toe. Je verstaan? En daarom no trowe put you denki awansi. Altijd wakker naar je vieren. Wakker naar je vieren. En dat if you gonna ouderlijke huis toch? En you see one sani. Dat you sabi dat asan sa meshi. En one sani wako sani. Im taki. Im kadem brada sisa of tante nek dizet. You don't know. Mi be gonna ouderlijke huis en mi so. Sorry, see. De kwam taki toch. Familie. Zo'n familie. Boom. Maar zo'n familie. Tja, dati. Dat ino mo takaring. Omdat de gemanipuleerd is abito. Da asan dat die fire waka na pisi dati. If dat zo was dat efsa. Tak tapajari voor oma of voor opa of mima of mipa. No asan dat pe. En me shasani en me fira sani. Wange krabasi. Dat ke ho. Ba na ne patabaya. Bauri takori hini wa bigi sama salu. Tena de wasaka sabana. Mama se papa se. Luku. Jana mama oso. Of jana papa oso. Of jana grandma oso. Of grandpapa oso. Biko ya mano fogri. Na sabi sande. Ma me aksi an ale speki pasi. E wan sande sa mino sabi. Nang ala le speki pasi. So me. So me make me sabi sa iposa. Bikasi mi wa konja so. Ma afasi pa deno mi no manko. Da something you sa kisi piki. If you no piki, di basa le pi no gora pe moro. Because you know one problema. E basa ne story. Ano da you, ane wakanga you. No gora pe di be rosta. Pade. Como tegi alasani bransisa. Ade tapuans ma koko, waka tapuans ma ede. 100% waka tapuans ma ede. Ano de zomaar. No. Ano de zomaar. En daarom you can see, you can see te desanisi de tapu family ede. Im Lucas maar altijd sane bare koko. Tu pasa sane bare koko. Bra itak barco dat. En zo is dat ik kon vijf was met tron vijf sani. Wat kon met tron vijf konvo. Want ik contact ena disi, ik contact ena dati, ik kon entak na disi, ik mana wasani. Wasani. Da yere na amoy ping, contact na opa gotiking. Dai ba contact mina opa mina yoka mina mina kabra fu opa contact opa ne be chali. Mina opa chali jaso. Mi mo bota sabana kom. Mi deu chabos kopujino. Mas na essa seta ka sosolei. Na ba krula pe. Ova yorka. Mas sai será pe to brasisa. Ei suku andag. Na andag abigis pa di sai suku. En a wanta ki e assi. En a família sonte. Mu opo. No, tau conto, no, takitak, mina zome pressão meta. Só pressão mo debra pe meta. En asana tito brasisa. A jari da tito. A presi da pe. Ano man seri. Ano man dut. Smano mo. Suso família wan katana pe. No wan trasma. En it was makari. De kwak sa fru atino. It was makokaru tak go pure. Abetrita oso. En daarom to bransisa.
Tesama kai presi. I grandma oso, of i grandpa, of i ma, of i pa oso. Dan wan kwakzalver contact. Ja, wan ook ja zo'n poering. A betrigo onderzoek. Staan dappe. A fosigo on. Before you go make a kwakzalver. Doe sani. En make a moro erg die you. A betrigo takan you srevi. Anga biki semasa de tapajari dape. Want ino ma poering. Ino apure. Sanda pen. Bikasi mo tegu wansani to. Bransisa. Kom ze don robo. Sma e teki sani. Kom taki mai go teki konvo nanga yoka. Je pure ve presi pa bede. To? Je pure ve presi. Da de sade du. De charen go jenwa tra presi. Dat want taki. You grandma, you grandpa. Of you ma of you pa. Jasani wan oso. De je wan oso da fate de je wan oso da you know kodak moteka imopo jaso bikasa no you oso jaso. Pa. Je bent gek je hoofd no. Je lau no. Je lau. De yan panita de spero taki you loco. Na mama problem yo kisi. Na fovo saudio. A fovo saudio. En bij na kwakzapels. Muluku tak eva tak miao puru. Kada mo fove tap dirak. Pap anoman tak moro. Of kade futusrat no ma doro tap apresi. Jij niet. Wat moet je wansani? Na lekte you. Ibayu oso. Ibayi jari. You na basito. You na basipa oso anga jari to. Na so des ma jeng. Apresi. Atan penfen. Tak luku disi ay oso. Luku ina kamera disi. Of luku na ana apostu jaso. A bon jaso. Adape ye ankra. Klaar case. Klaar case. No was pa ma pure. En no one no me kies ba kote tak ya na was ba seneko bla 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 disi dati. No. So data lukwa dape me tan dape me hanka. Luka kersibo and that you know in your boskop ye drink and ye sha kersibo nanga so nyang. So nyang deneng. Dat kersibo make a kersibo de so mooi. En a presikri. Dape meneertje is of dat mevrouwtje is. Dat pade. En you know to Bransisa. You lucky familie. Dai ko fen sapsak. Ey! Wasan da peta pigra majari mo go lukusane. Betri no go libero stop. Of if you sabi ta ke on ey. Wasan op sonte me drink of mine epi. Ona dat na Congo. Dat we say one chill sweet soapy of one or shadow of one soft ego itakwan chimo ta lukuba mina pikim na sabi no tiba ma luku meksa waka banga mi ma luku andri ja so na sabi pe hanka ma luku ja tiki ja so les piki fasi de trove de waka gwe sai du na pe itera bigi sama wis ane balita me tering Tatawa chafuka konta a família. Etas no na pikin disi ajuwa tangi mi breiti fasanati me di benangares. Omdat je teren toch. Je teren dan eli benangares. Nee, de fito. Maar de was aan het teren en de wan een paar de a de wat ofiri. En dan Bransisa. Ouderlijk huis. Altijd je moet zo de voorzichtig tegen gorappen. En luku sananga ai. En actie sani. De one say tanda pekane, de one say musabi san dat. No make the one smart san etena ouderlijk huis. No sab dat one san dat bita de no sabi. Ano kang. Onmogelijk. De sabi.
Desabi. If you want sleep that pena osa estimate yo sheng. Yo drink abring. Oko so ren slefi. Makara oko so don't no make you frede. Moko so ren slefi. If you no sabi. En kara neti dat hij neti kade ino sribi. Of kan ne sribi iguina sluimera. Pam adoro na ifesi. Obviously wa fishing. Ino stang. Ta luku na mi je aso ero tapajari. Even stang. That you know. Ino frede. Want you sabi you anu kring you ati kring. Toch? They accident once they thought, hey, for our kamishi, so far. Type sa we doang sa ay soru no. Want you na familie im sabi toch? Want is wat na familie terapeut. Dan im te itak, hey, ulko ay so. Im te itak kla de clean wa mi shasani. De clean nga mi wa mi sheng. Ako so resle Jimmy. Una kibiri no ti Jimmy. Ya, hey, unta parosoi. De kring. Ina kring. A família. Wat kada he família abi suka. A he família kele. A he família abi disi dati dan dati korone go bun disi waka so disi de Allah so sani. A probleem de le tapajari. Of ina osofa. A grandma, a grandpa of a mama papa. Le tapade. En eba dena pa moroko makafuroko. Na wang dem moroko maklak sani. Metek akamakelijk. Asuti. Aroka dati, sweet kavalak. Wat zei dat sweetie? Ina goro kotranga hudu asem du asan dape ba, abigisma dape ba. Ala say pasal le dape tapajari. Awase was dape, afa dans mus dans dape, of a nyamus nya. Ala aprisi le dape. Ala say psa. Ina go mek on kosten voor noti, we boring nya op aprisi. Wat kan de? Abigisma wan so am. Wat van mijn bier bij inkomst unya dringi. Us don't tap tap ala mala nya dringi u do som do. Klaar. U draai poku dansi. Klaar. U was fosi do. Takis papa de abalo kakotak en taba op. En so te ano wanu mode. We go bakato. So te ano wanu mode ka la tuka le dride. Boy na face. Face up of face. Ama sweetie. En dan op Brasil, uno long gikonfo. Uno long gigiorka. Because he said, una den na uno. You suma im long, gili bisma. So drai waka, ibigita ka wali bisma. Da isya luku bang yara. Boy, a conversatie ay tak insgelijk snel. Boy, mesh, yere no mi gwem, mi lati bawasan, meshi later. Pew! Want a bigis masa dayo, knowledge yo. A firi sayo kisi knowledge yo. Iwas want kan das mano dan ogri, mas mawan kon koryu ang wasani fo kompen wan money na you, or wan chukasa na wako setanga you. That if you go in, what ano analista ko betaki, hey, look bang asma disi. Na wan ogri dan asma. Ni asma da wan kulkasa ni, sa wan chayu go in. Iwas dan, of sang asma suku you, wan fasti sa sonte, ano boom, isa bito, en sa ako si tak no, amandis opa umanisi, no bunji mi asi. Wanti, a family ap wan problema, en if mi make me asi, go make pikina nga asma disi, da de wan problem. Dat sonte, dat de teta, look bang asma disi. Wasan no de boom. No, sonte no te wasan no, wel teta, look boom. Nino sa Brasisa. Brasisa, dis be baka apisifu ako na wisani, abra, pranasi os, abra, ano pranasi os, famil oso, ouderlijk huis. Pe, tap de jari, yabi, sonte, konfo, sa abi de poso, of yoka, sa abi de poso, na tap de jari disi. En sonte,
Yabi, leba, sande dape, podu altijd de, alone tu, zonta na de tapa, na ankra tapajari, maar zonta kan de dat ankra, aposo venda tapajari. Je verstaan? Dat we want je koditire tapo 19 januari 2025 zonde bakana mante neti po de ma de bakana no de na unu. Met dat wala mala grantanya la le speki fasi. Die de ondersteunen sa we Jimmy financial met die grani dan alle speki met dat grand tanya voor alla santi en u do steun mi godoro hoe dat mi ka abi te wan apparaat broko mi kan vervangen en alleen internet sani hoe dat die amane de zo hebi na mi tapu want alla san voor alla jaren me do alla sani tap misrevi omdat mi lobby samen do i verstaan maar in ateno asan e continu hebi zo lezen en doordat mijn actie zo steun voor uno ja bransisa kom je barala de bransisa peta po YouTube aan Facebook odi en misschien want to drink kona also en bransisa le femme te gutom o gi a programma on thumb up u subscribes en u share a program gi alas ma so sabi en u sabi taki mi bete taki ba voor sinds verleden week of verleden week sinds Shari ja 31 december dat u kan karko in een program live en cruderi maar no de mi telefoon no den ami oh mi moet bij op een programma ik kan bij op een programma ja zo ja dat ga ik volgende week weer doen maar u kan live ko in een programma pe mi kan archi pika telefoon en dan cruderi nga uno ja abu kom ik go tapu YouTube, Facebook snel, mi de tapu, aan lezen berichten rappen. Regina, oh, zie me go. Wat gebeurt er hier? Stop. Ja mensen, knappe kat, odi dape ini bigi brada, you know, dape na. Stop. Ik telefoon heb ik. Ja, knappe dat na kern dape ini, mi vergis je pade. Odi kan ang alale speaking ng sa kapasi dapat intata kondre. Piki brada odi en nin kaselina hoogdorp odi titi respecti grani ang familie tangi kern dapat na intata kondre weer ang alale speaking en Robbie Morgenster odi respecti ng sa kapasi gran tangi Masha Santo odi van Steven en Masha uit Paramaribo wordt verstellen met één de vraag. Hoe kan je weten van welke convo een boodschap afkomstig is als je meer dan één hebt? Nou, zonte, adati dat is zo moeilijk hè. Want mislevi, en het true, mino sabi. Aka defu iniwang, ikisa boodschap. Maar als je kiest boodschap, dat wantaki, moet je kijken wat de boodschap betekent en ino musu. Wan sabi so kovo senekoji sonte aka kofu alamala if ya fevi konfo aka konfu wan ding en te e konsonte na ina goro fu you to de fevi konfo de wan kofu to de alamala e krude ranga de srevi so te palo sonte wanta okiko chara boskopu ya cha yutaka boskopu sora o asi o piki aboskopu die was dan bra sisa omdat zeiden zo lees je aan moeilijk fuko sabi maar zonte jabi abakruto dat die if ade aanwezig in je familie of kotaki familie charenko in a familie in a bere da amada ti zo lees die meeste geval één zo lees abi a bigis ani fu chaboskopu kosorio so testa wanita ki im duan sanje dan ay kon morofuro in you. If I there, dan na 100% na eng. Maar de trakonvo, leka opete, ay chayu. De you sab direct aki, te you vrij, isa precies na opete chami vrij. Na puku sonte, afaspa ika sab solisi na puku. Dat die solisi, ano ala lezi te yeshu an hipsi blaka vrouw, na puku. So lezi na fasipa abigi hipsi vrouw weri, dat ik kan onderscheid dat dis na apuku of dis na aisa charaboskopu jimi. I was dan
of disi na aluwangu of na afasi fa de waka komitio. Of dis na a kier fodu na e waka komit of dis na a watra wenu sa eng na afasi fa de so den srevi gi you fu fa a anu dati da you kan sabda dati. Ja? Aso. Mi piki na pasi. Diana hiwat odi Letitia Goreng odi Tata Kondre Marsha hiwat odi Marsha Huiset odi Ivan Fabers odi na Tata Kondre Angre Blanco odi Jim Lawrence Tata Kondre odi Florentine Bernstein odi Ricardo Baumgart odi Mimi Bent Piquet odi Ramona Massini odi August Favores odi and Sat later odi Fireman Pay odi and Ernie Willems odi Brami van der Vedappe in Groningen aan een familie odi Lespeki Brami Harold Baumgart odi Gerda Uitelo odi Marsha Huisert gefeliciteerd met de jongeren, dankjewel. Seja Garden odi mooi Tori, dankjewel. Ruud Havenkamp odi Abel Pinas odi Seja Garden, broekje het lukt bij mij niet, ik weet niet hoe je het moet doen, kunt u mij laten weten, grootanje. Zal ik doen. Pamela Astrid Beekman dappen na Tata Kondre odi in Almere. Frans Cairo odi. Harold Baumgart. Kunt u mij alsjeblieft, want het is niet goed gegaan. Ik heb alles gekocht, maar er komt altijd iets tussen. Oké, brother Harold Baumgart, ik ga u bellen. Niet vandaag, hè? Tira no sa. Tira zondag, sabi zondag dan moeilijk te doen. Maar we moeten aantekenen. Snel mensen, ik wil even mijn pen. Even aantekenen maken. Of heb je nou mijn telefoon ja zo. Abradisi. En dat mensen. Oké, misap. Termin me kwa scratch. Ja, bravo. Bel you. Hopelijk Tamara. Sta aan hopelijk Tamara zeker me bel you. Sta Rafael odi. Maria en Dada. Barry lobby. Grand Tangi. Hallo Baumgart. Bellen, tuurlijk. Estelita, jonge vat, odi. Aangrijven, Laco. Is seks tapu in de wintercultuur helemaal niet. Seks. Brazisa. Om een leesje met Tegutaki. Seks heeft niets te maken met comfort. Schrijf, comfort hebben mooi. Ewa sande. Luku. Moet hij gewoon zijn voor zweren, hè? Voor trevo. En zweren, voor trevo. En op te maken aan zweren toe. Teesi sonte sma abi hebi trevo. Op te maken aan zweren. Op te maken aan zweren. Want zweren toch, hij bepaalt. Hij kon aan alle soort roster in het tapu. Omdat zei dit toch, bra. Isabi. Usabi wan zweren toch. Deno wan sonte. Te you sonte you. Take them for do sansa de musudo. Toch? Dat de kopot hebi trefu na tapu. Sonte de sanisi na wan den. Maar na so pina I wan pina you. Je verstaan? Omdat zeiden, awa aba overhand na you tapu. En dat ik doe, daarom ik doe dat. Sonte smano sap asanti. Na dat epsa. Te asweri op overhand tabi. A control you basi. Ik klaar. Is dat in een wintercultuur waar er wordt bijna nooit daarover gesproken. En wat dat nog staan er. Masha, hier wat betekent deze droom? Gedroomd dat iemand bij hem in de... Wat betekent deze droom? Gedroomd dat iemand bij hem in de gang heeft gepoept. Hij heeft het schoongemaakt en dan heeft hij op een scherm getrapt en is verwond zijn
Bro, I don't know, bro. Oké, saya istri na peto. Te si pupa in je bosko puto. Nou, a hebi da itapo. A hebi ka dini oso, a hebi de kan de PS3, a hebi ka de justing. En dat no boom. Het is helemaal niet goed. No. En dan was een kotjo. Dat was taki. A hebi sa de neistene, a jiman keri. Je weet dat. A jiman keri dat a kan make you sicky. So te so taka dat was ma wash you, wan verkeerd watra. A kan dit was ma kan de wish you tu. Kan de ini wansane. A diro sa mi wan tegen you. Taka is ready. En wakabitua obia sama. Ja? Regina Walter Odi Odi. Diana Richard Odi Odi. Dankjewel. Marsha, je had staat te kijken en hij vroeg aan zijn broer om naar die wond te kijken hoe erg het was. Maar zijn broer zei dat het niet erg is, want hij moest die poep zo hadden gelaten. No, was aan de boom. Er is niet goed, hè? Go takan Israeli and look say and look at boss como say tisa fesi and look say you do in the day angane tisa pasa. Yeah? So. Odi Brugero, zo'n centje. Garden vraag je, als iemand van je is overleden, is en het jaar op. Zou de overleden jarig worden, dan hoor ik mensen zeggen, gefeliciteerd in de hemel. Wat kunt u mij daarover vertellen? Sisa, er is wansani. Hemel ne bestaan. Even de kwalo kuda, maar tak hemel dat toch. In de hemel. Hemel ne bestaan. Te was maar dede. Asma piaro so de. Ana neste maka asma no sa asma. Ayoka asma. Da sabana. Ada sabana. Ana. Ene archi desma say desmetake. Luku. Ribisma. E hekta desrevi. Na sanisa no demoro. Maar zo'n te asma de ne hek desrevi so. Maar asma go. Dat hij go play, dat hij hacked in schrijft, toch? Maar het is te laat. En sambe dekaba no demor dat im libeng. En de alone to na sabana. Maar lek libisama no demor lek libisama. Dan is het woord dat de take is noti, na noti. Je verstaan. Awan, isabi. So tes my arti trawan toch? Nou een na-apa ding. Het is een na-apa. Ik verstaan nou een na-apa sa. Je mag memberen de wansa. Je altijd moet memberen ding. Altijd. Je mag memberen ding. Altijd in die tere agrani in de bebel. Boom in de libisama. Je verstaan. Altijd. No vergeet die ding. Maar de staan staat het poti en taki naar rossoy. Mekare rossoy. Omdat naar rossoy. Omdat die le convo sama. En obra aksi mi mek me een video op YouTube of Facebook. Pe wan vrouw. Ik tak abra de sevi kromanti. Maar als mij gebruik a Bijbel voor die ding. Tak aso de ding. Bijbel anga convo nego. A Bijbel nou hetra so sani. A Bijbel no bede. Convo bede before Bijbel. Dan van je contact abra a Bijbel. Moxie a convo. Is onmogelijk toch? En mi no be da grond tapu toch. Ino kataka abra mi toch. Ino kataka abra mi. Want manga you, mi no be date toch. Mi kon baka you. If gili goboro fos mi toch. Dan mi kon. Dan gili toch. Dan mi no kan go tak abra gili. Want gili be de before me. Mi no kan tak abra gili toch. Helemaal niet toch. Mi no sap no abra gili. Want if gili taki. Ma tap mi mo for arti gili toch. Omdat gili be de before me. Even tak. Asa you look at it toch. Want suma skripa bij be de mataki. Awali bisa ma leki mi toch. Kom voor be de before bisa ma. Dan vali bisma. Vakang. Is onmogelijk toch.
En daarom te brasa, met ego altijd. Sonte, te we shisani, potu eden nanga denki. Accident bigi semapio. Da yo sabi. Mundo wenje na in Rotterdam, Gili. Dara mi kari denk. Gili dapen nanga mevrouw Feituin. Weli odi anga zoon. Aangrijp lakko, hoe doe je een kasserie van een plek om te baden? Nou, eerst geval, peo wasi. Krimama mooi. Toch? Krimama gewoon. If you want to reach chimpen badalon toe, dat na ala. Maar before you was like, family vertellen umi vertellen in alle in zo'n video, taki, teo was tapan presi, altijd teri de bigi samalon toe. Altijd tera mama fudoti. Je baisa you want baisa anumiti. Eerste zijn im no vergita dat abi. Orshada. Wat mama fudoti. Tata fudoti. Abi blakabiri, abi biri, abi parekare. Weet je nou die switch op je? Abi pemba. Abi Florida water of Pompea. Nangayo. No wat trangas op je abiara. Die verstaan. Maar dan zei je aan je wani miti ikando. Dat zei ik. Je goes don't, je goes snap tapajari. Luku guason. Paso e opoko. Daar doe dat ik. Dus aan moet ik. Hoe arti jaren. Je bar hori. Maar before dat het toch. In sreka you prapi of you tobo peowasi. Isrekai watra is. Isrekai watra lasani. They poten. They go. Osi wasi. You go. You go do this. You baro di na nefa ta. You baro di anyone bigi samasa da lonto. Tena de wansa ga sabana fu mama sei papa sei. Me baro di. Mama fu doti. Tata fu doti. Mama fu busi. Tata bu busi. Mama fu liba, tata fu liba. Mama fu loktu, tata fu loktu. Mama fu sabana, tata fu sabana. Me bar odi jo alamala. Nanga lespeki nanga sakafasi. Baya na tata luku. Mi poti wan prapi dape. Fu wasi misrefi. Ma be begi nanga lespeki fasi. Sen ini wan konvo. Fu mama se papa se sadami. Fu ko wasi mi. Eko wasi lesrefi. Ma baya was usa da lon tu baya. Mama fu doti tata fu doti. Luku mi abi dringi jaso nanga smeri. Luka no pai me pai. Unu no bikami na ma pai no bismisi na igron tapu. Ano sari. Mana alespeki na grani na lobby krimi anu krim ati. Luku mi abi want to tangi junu. De tika orshara nummer 1. De takita tekiri ya truego rechts, de truego links, de truego a fesi, de truego a baka, de dringi chinso, opuri wani, if dat tang, je doa samsan baka, a samsan nanga. Ala de dringi, je doa samsan nanga pemba. Asmeri, if a pobeba of Florida water. De takiba, usmer siti tuara ba, usmeri. Troge, de poti de ismer tu. De taki, mama fu doti, tata fu doti, luku. Temi troa watra nam tapu ini wansani. Sei fado gwesa nom densa nom tana miski. Uchago trowe nanga le speki pasanga sakafasi. Pure jaso nanga sakafasi. Mek ala sango switi. Unsa da lontu kohol bakajimi. Bikasi ano hogri metu. No, na boom. Emi anu krimi atikri angala le speki fasi. Dame begina na tata angala le speki nanga sakafasi. Anga grani, tenini wan ko mama si papa si. Ukos napangami, udusa ma fudu, nanga lespeki nanga sakafasi. Metego alamala sa dalo tu ya. Grantangi. De waka gos don chizo for 5 minutes. De go wasa. Aso ye serka preti, ya? Me upo mi joan boom. Pisi fa apisitori ati. Mela mando ver, odi moet dat pena swallen naar vader, odi. Jou je beter, odi. Grantangi. Weri Duitser, odi dat pena tata kondre. Van je man pay, ik droomde met u. We waren in corona, mijn ouderlijk huis. Toen zei u tegen mij, Karina Puku. Toen zag ik een man naar me toe komen
werd wakker, maar voelde tak wan sani wan tek mi abra. Da imi betaki ba, waka ko ba ngala speaking ang sa kapasi. Ba make me see, make me yere, en make me verstaan ini wan sani, te waka ko, ja? Dat die bedoel. You see me? Echt tegen me? Ah, you see me, ai. Maar je nog zie, maar, sa you see dat, pe mote, sa you see. Isha fesi man fi you. Na fesi man fu you see, bika, na son ten, e waka ko, om dat zijde, aleri en asabi fa mite, da e konsore slepi, mi in you boskopo. Maar mo tell you one sani, anyone tell you shimi, ik kan sabi dat na afesi man for you. En dat im luku boe say sorry. En sa tell you dat pe. Sa dat pe, dat samo tell you say do. En sorry fa, mi no sap evi luku fini sa sorry, fa je kan abigis makon. Like attack na apuko, maar mi no sa na apuko. You understand? De suku fuka abigis man for you. Maar ik go baka in a boskopo voor you. Si fai bes don, si sai be do, a begin anga akaba fa boskopo im kosabe. Des ku kara bigis mako. Der lu ke fa bigis be wakako. You understand? Asobara, let's speak gran sa kapasi. Rinja Helen Nelstein odi. Wil ik deze op tapusmoed? Of tapusmoed? Ja, zeker. Natori. Ernie Willems, Odi, wat betekent als je droomt dat een zwarte hond achter je rent, maar je niet hebt gebeten omdat hij aan de ketting was? Nou, te abra dagu, hè? Dagu is abi na ogri, hè? Na, zonte, zij kam ede awa wisi. Niet sabi toch? Of awa ogri sa awa kodwa, maar ano betu, dat boom, dat ano beti, abede wan keti, maar if no bede wan keti, dat zonte tabelo na baka. Abosko por istabra, of sisa. Saya fudu to, im luka lon tu to, anga de deyang di sa pesa, anga de deyang di sekong. Sa efsa, anga de sma, sa e hori bezig, sa da lon tu kan, rokope iniwan presi. Dat zeide, sa ye si dat petok, awan sani sa kande desma o kon doen nga you. Ano wat da gudo sen kwa you? No? Desma de ina roko fuwaka komichu. Fudu you wasani. Daarom you sa fire, you sa fire dring. Je verstaan? En lukubung fini. Ja? Les peki grani. Srana uma, wat wan les peki sakafasi. Odi. Carmen, odi. Ik heb je boodschap gekregen, ja? Tracy daarop, odi. Bra, je hebt helemaal gelijk met de geheimzinnige oma's, ja? En opa's, ja? Melan van der Weer, odi weer, moeder van Zwolle en vader. Dankjewel. Telma, odi. Albert Pinaal, vraag u wanneer kan ik je even opbellen? Nou, die is toch aan tegen is met je om, wat zijn ze? Albert, bel me dinsdag, hè? Bel me dinsdag tegen Koloko. Jong, mijn telefoon naar mijn pressie, hè? Ik heb mijn telefoon ergens neergelegd en ik kan het niet zien. Anders moet ik checken mijn kalender. Maar stel me op een skopje en bel me aan het Robis Otjuro. No. Mensen, samen wat tegen eigenlijk was staan snel. Het tijdsverschil van Nederland is 6 uur verschil. Ik ben 6 uur voor, achter. De 6 euro dat per uno, de pas 1 euro dat ze dan. Ja? Rekening houden, ja? Abong, brother Albert. Bel me jongens op 3 euro bakken na Nederlandse tijd. Ja? Abong, even nog pikkie, mobiel bakken, ja? En Franklin per week. Ik denk je moest bel me toe, ja? Ik bel me toe, want mensen, ik ben heel achter. Alles meer achter. Meneer Sabi, fala sanego, maar mensen koefen die nu weer en dat moet doen, ja? Abo. Zo'n klopt, inderdaad, brada, vaak genoeg hebben velen de Grand Wang niet gekend, nog over ze gehoord. Nou, dat true toe, maar
Tere convo dit op de granwa also. Aprasi. Yo, sabi den. En sonte ino sabi den. Maar sonte de granwa sango teki. Yo, si de iniboskopo. Openlijk. Openlijk is het. En dat sonte ino sadak in na mi granwa, ja. Je verstaan? Na tek sonte inaboskopo da karening. Dat if you go check je geschiedenis even. Dan zie je dat, ai, nou zo'n grandma. En daarom altijd hem go onderzoek. En dat kan je schrijven, ja. Raoul Koning verandert, odi. Wat bedoelt u met broko wang sma ai? Nou, slechts zie de opleiding. Nee. Lukuna, if you go bij mijn program kari, meneer Sabi eigenlijk, bakari. Maar eigenlijk, samen bedoel, na zo'n brandanga sisa funu, hè? Kashi konvo, toch? De kashi yo katu. De kashi something sang sma edu. Want de abu wan konvo sa echadego sorry, tak luko so di se dat do a family edu. Dat tele family ko sabi, dat de duwang konvo sani, de meta kwa ritueel, maar de duwang konvo sani, dat de do awan sabi de do, dat de kona you, dat de do asanati na fisio. Je verstaan? Aso, we don't want to give asan de, maar na so de do. Awan ogri de do rape. En dat de broke uit dat in een machine, de do asan wan konvo fasani, wan de sreka wan sani, dat de kona tapu dat de doen. Ja, na dat te. Poketti Nusha Marcelino Jackson odi. Poketti Nusha Elmon Ketura odi Rogelio Rallen my respective big brother odi brother. Poketti Nusha odi bigi wang helemaal van Procopondo Bronsver odi respective wasi dapen na tapsei. Rogelio Rallen my respective brother odi Demi Eros, goedenavond, odi Brachino, respect aan Grantang, je hebt het heel goed gezegd. Grantang, graag gedaan vanuit Den Haag. Aangrijp Lakko, wat betekent het of wat moet je doen als je 's morgens naar buiten gaat in jouw tuin en je ziet snoepjes op de grond liggen? Alsof iemand die snoepjes heeft gestrooid in jouw tuin en die lagen de avond ervoor niet en had je ook niet in huis. Nou. Dat doet nothing. We bidden zoekers aan rustig. Zij hebben onderzoek. Zij moesten doen. Toch? Zij moesten doen. Samothee zij moesten doen. Toch? Imluku. Toch? En arti. Zij shilon to you. Ina oso. Dorosei. If je ziet schaduw. Dat na één. If je jere sana wakini oso. If je jere patena. If je jere dorenaki. Dat ik kan sabi dati. Wan baku rape. Maar zo'n te kadena libi sama self troe de sana pe ko in je tuin. Je verstaan? Dat je nou sani. Maar dat is je moest doen. Je moest luku. Libi de sani. No piki den toch? Libi den no do nothing. Maar im luku ef moro e kon of e gwe. Ef moro e kon of e kon tapon trapresi. They kan sabi taki na bigis masa de tapajari da pe fuyu. Wan sorry wan sani. Mano do noti ete. Solanga ino kis apiki. En solanga ino shi. En yere. En smeri. No do noti. Wan samo aksi. Yes me si gara smeri. Lucas anati. Ja. Abo. Sibri bond odi. Dankjewel, Concita 70 odi vanuit Den Haag. Clevert, Cameron odi. Concita 70 odi uit Den Haag. Brada, mag ik volgende week bellen? Zeker mag je bellen. Bel me dinsdag. Na 3 uur Nederlandse tijd, ja? Als ik niet opneemt, ga ik terugbellen. Maar misschien niet direct, maar ik ga wel opbellen, ja? Raoul kon veranderen. Als iemand een pangie geeft met een converop aan een andere,
maar het niet gezegd wordt dat die convo wordt overgedragen, dan werkt het toch niet. Zeker Rocco. Want die persoon heeft niets gezegd over de overdracht. Look nou. If you take a campagne, they take grant tanye, respecti sa capacita. Want je tak consanta, you know, take campagne sumare, you know, tak e grant tanye. Je verstaan? En afasi fa asma kone yo taputo, asma otak wambo, asma otak bepaalde sani, ina before, ina begin obigitak wan tusani. Da ina takito, so tes maka jiwan panyi, anga wan wisi ne tap to bay. Je verstaan? En so, lukuno, ano so abra de me abra convo contact trawa anga panyi anga la so sani. Des mai kan wishu na panyi sene baka of sene e kon ji en tak e luku yo te ki yo di si dat di te ke grand tangi de tak ai grand tangi ai isabi anga dringi bij tu de kan doen. Maar daarom amoy fe te je artist revi. Te je artist revi en afiri sa kisi dan you sabi sa musu do. Je verstaan? Aso. Johnny Jones dapat in anem odi. Tracy daarop odi. Bra, is die kra last neki ook aan de foto alvast brang. Desma, luku, asani va kras neki so tes mata ka kras neki awa aisa, hè? Maar so tes a kras neki a apon lo betekenis. Desma of taki positations per kras neki was maar de zwanger. Ano dit zo. A kras neki so te e komoro furu. Luku, a moeilijk futaki is nou een foto. Na afasi fa akras neki e kombo weekes retap ajari. Da ikataki ai nou een foto. Abe bepaalde fasi. If ishakras neki walezi, de no shen baka ba if shen tu lazy dresi na baka bakadra, de kasap awa foto en takwasan no debu tap ajari. Je verstaan? Na so. Maar zo te if shen da verdwijnt dat je no shen moro. Zo'n teres met elkaar was maar zwanger. Zo is dit daarbij right of zo dit daarbij boe. Je verstaan. Maar klaar voor een klas een keer kon de kwantagwes een keer solliciteren. Maar dat die aan heel zo toe temtak dagwes neki fodu contact met tak dagwes fodu hè. Omdat die den disito en dat kan wel heel tras zo toe maar leuk van mij dat een manier van ik konto van een stellingsstrip op tap ajari en waka konto dan moro furu de sanati na once masa abi ai san sabi kutak afiri eko desma tapa jari sei tapa jari abi afiri taki en desma sei tapa de sabi taki asanat awan fodo want ai sore se analisi sonte isabi to en daarom teta ponjari hè jullie kan li asma sei tapa jari karita na pedria fu yari io she oko so ese solisa koko bar odi gewoon en kada ko bar odi tu lazy de sab direct tak abigis mari sa foto na so yari fan taki ai so ese so fácil Rex Taker, merekino mi train want to zombie be kona mi oso da mi pod mi pananga mi brada nanga wam circle da mi be peti nanga den zombie. Luko abosko po sa gimi mi naman first abosko po sa gimi. Isabi top zombie in firewood zombie. Smasa dedeba dan ipoto circle bigi fetare. Maar sede yu brada nanga yu panoma feti sama nanga yu. Iwastan anga den sansa e waka ko feti nanga yu. Sami kan tegi sai musudu nanga le speaking nanga saka fasi luku na bigi sama sa e waka nanga yu sa e make you something e tegi sani maar in e brivisa e tegi yu da e sorry den sani se je verstaan a bigis masa danga yu e aksi anda maar aandacht zei je jeng in e jembo anda
dido je si de sansi, want sa je show me ja so, abra den disi, nou onmogelijk sani sa, je tegen me ja so, san kasta in kon voor fasi. Je verstaan? Dido im luko, you firi, en sa je kies na je ede. En dan gaan we beginnen, ja? Abo de speki fasi. Pape Hasselbank, odi of Hasselbank, odi, Erwin Frederick, odi. En Gerdini Bayo, odi. Sonja Boerstam, odi. Rioba Kwame, odi. Dankjewel vanuit Den Haag. Michael Amelo. Meneer Guido, ik droomde dat ik een kleine zwarte groene slang als huisdier had. Ik schrok en begon met mijn zoon te rennen in het huis. Elke keer volgende de slang ons. En zodra ik de deur dicht deed de slang het met zijn kop weer open. Hij was elke keer sterker, maar hij wilde ons geen kwaad doen. Op een gegeven moment was ik niet bang, en het is die slang in zijn kooi gegaan. En ik heb hem eten gegeven. Ik heb kort terug een ring gekocht die ik zag in een andere droom. Heeft dat iets ermee te maken? Nou, dat is je, ik ben kwikkie van sneaky. A sneaky mop, a bigilo bakayo, maar dan gaan we ook niet. Toch, zo? Nou, sonte, a sneaky en zo is dat en a yu na e. Je weet dat? Maar dat je lo na yu chi, hè? Anders zo. En mag go baka even. Ja, met mijn zoon. Ja. Ja. Sabi mo tayo ito. Sabi mo tayo ya fudu iniwasani. Luku omele ishi dre na nga steki disi. Ja. Omele ishi wan sneki in je boskopu. En sa je shi. En luku soortu lichamelijke pleinen je abe. Je verstaan? Dape en atrasani. If you kies more than one drink, luku suma de in de drink. You pa you ma, luku apisito dat you grandma, luku apisito dat die. Maar if this na eerste one, liba to rusten. Je verstaan? Aso. God give Michelle Odis. Middag, ik droomde pak met een donkere heer in een broek waarvan één kolf lang is en de andere kant met een metalen ketting. En sloot eraan, maar ze ziet zijn gezicht niet. En wat kan het zijn? Nou, eerlijk gezegd, ik nog een tijdje. Maar als je drinkt altijd aan een bigis maar is toch? Toch? Dan je moet lukken toch? In PUD. Dat is belangrijk. PUD. Te aboskopolisi. Sa je do. Isabi toch? En sa abigisma is sorry. Want meestal geval, te shire man is aan shabrugo aan een afkaf toch? Morovuru, met dat altijd, de man is aan bakro. Want de man had die lobby voor de puruko. Wat zeg je? Isabi toch? Maar luku sa je shi, sa je firi, en sa je jere in je omgeving. Ja? Abu les peki gran saka kwasi. Wil je deze grand aan je vraag was een relijk dankje. Wel graag gedaan. En des. Meneer Kino, ik droomde over een zusje van mij met 2 grote busweri. Meneer Kino, ik droomde over een zusje van mij met Sumabat busweri. You sabe of you abeng. Meneer Kino, ik droomde ook 2 jongens met een tail en een emmer op hun hoofd. Dan vroeg ik ze, wat heb ik gewoon money? Dan zei dat 27. Nou, if you drink aan het boy, naar bakro. Oké. Daarna eerste. Het tweede one, een zusje van mij met 2 grote busweri. Ik droomde over een zusje van mij met 2 grote busweri. Nou, asana titok, busweri nou. No. Sabi mo tayo to. Sabi mo tayo yasi na bosko po dito. At tweede bosko po na bakro. Dape.
En luku omelisi I drink abra de tuboy disi. Oké. En dan asaf you abi tubu sweri. Maar als je was in de laatste day, de wiki 2 weken geleden, zat vier be kona you voor do, voor yang, voor drinken. En sa you smeri. Dan me want je disi, go do sa you smeri en sa you shave. Dat iemand je. Ja? Jailer Korendo Bach odi odi. Ruud Haverkamp odi odi. Someone taki te you de in one drink en you pour you schreef uit a drink. Vooral te je ziet dat ogri ek kom. Nou, dat betekent I vrede. I no vrede. I tranga. Om dat zijde, you na ogri na you. Ten feti. En im luku zijde ogri wakaka you sa ogri wani. Want sote aka anafu de wan ogri. Maar you actually kwa ogri. You taina drink, ino mo peta drink. You understand? Go baka ina drink, taina drink. De luku sa pasa. Maar no go feti fasi. Go lobby fasi. Anga suti fasi. De luku sa opsa. Ja? Abo. De kisa piki. Please piki grani. Raoul Kone veranderd. Brouw, via als ik thuis bid naar een voorouder die dus niet meer in leven is. Hoe komt mijn gebed dan bij die Yorka, bij die Sama? Had je dat? Say there, you want Biggie, you want Sani, want Sama, sabe debi before. Eens dat Piki, eens dat zij moest doen, in een Biggie zei Biggie, in een Biggie nasma. In taki me bar odi me takori die de want sabe de before. Klaar. En actie de hoor baka you klaar. Next maar in een go actie zijn. In libi de wan san dede tan dede. Dat zijde, you know what big you want san is because it je kar san kai tapu. Je verstaan? En van is maar een jerite big so. Im sabi, je ziet daar laat zeggen. Im sabi, de yoka san da sabana. Toch? Dan moet je een voorbeeld. You toch, abi wan konvo san dai kokota. If a konvo make you liere, sa wasmana abras tu pasi eitaki aka make you durate. Aso yoka na sabana kan yere you anatobio fara you de. So no waka mo pai sabana. Aso de yere. Je verstaan? En sa je neshi in bribi. En sa je shi in bribi. En de one side so te guasabana because sabi aingi akumanti napuku anga de trawasande. Asabana de tan so one thing. So one thing asabana de mopoko. De one sabi. De sabi tu de abi sabana sabi. Da so te de guasabana. Chabosco pugo ki de grawan. Sabe de before. Brancisa, samo te wansane. Puru san sante libiso fade. Aso. Let's speak grani. Sandra Hilverson, odi. Maya, ja, odi. Odi, meneer. Mijn kind droomde dat zijn vader was zij niet meer samen voor ons had gekookt. Hij bediende ons toen wij de deksel van onze borden weghaalden, zat er op al onze borden een berg poep. Sisa, you moest de voorzichtig. Datina hebi. Dat one taki, eso asma, wan jiwan sani, teken. You moet voorzichtig dat a pikin is it. If I go pa, taka also was saying. En no make acha sanfe pako ina also. If I pa.
Want dat is toch. Aka de empa, aka no de empa. Je verstaan? Aka de wan trasma. Sa abi a mentaliteit voor appa. A die dat zie je shiapi sitori lati. Dat je moet de voorzichtig. Omdat die in je shipupo na hebi. Dat want taki wan sama de fudu you wasani of you picking. En dido sama wan tegi jaso. Artis refi. Ifiri en sayeshi in je boskopo. Ja? Respecteer. Ano fantasie, no? Helemaal niet. Masha Santos, Brachino, wat betekent het als droomt over een grote witte hond? Een hond zo groot als een berg. Hij zit in de rust. Om hem heen zijn er mensen die werken op het veld. Echt relaxed. Nou. Want daku a bigi moro een berg, dan sma. Wat betekent dat als droomt over een grote witte hond? Een hond zo goed als een. Dan adago is don, dan adago emeki echisma. Kotaki a jesi e horwakti. Jinesma sei roko. Dape. Dat want taki to brada. Atori sei shi dape to. Doch. A krakti a koloku sa a famiri dis abi. E mo po fa san sa yushi dape. Ibasta. Door dat. Je moet go luku. In a familie. Fa de libi. Sa de abi. En in you. Sa e persona nga yus repi. Tuurlijk libi sama. Sa ye shi. Sa ye yere. Sa ye smeri. Because sa ye shi dape. Desma sa ye shi sa ye roko na familie dape. Maar dan mo actie was aan toe. So sma you shi sa je kan herkennen in a boskopo dape. Dat team go luku. Baka te go in a drink baka actie. Kara drink baka taka drink. En sa you do, sa you musu do. Gos do de taki ba bar ori takor jini wan bigisma sa. Alon tu je ba ori tena tata. Je taki ba bigisma oso mi wan sama mina man first stap pisitori helemaal. Hoe kan ik misabi sa aboskopo staki? De taka drink en da sakai ede en sa je taki na sa aboskopo de. Ja? Respecti grande. Knapje knap. Karen, odi dankjewel. Lolo, Lolo koning, odi brada, dapena in Aruba, als ik het goed heb. Neska king, odi dapena in Tatakodre. Lolo koning, brada, ik probeer via de stream een tip te geven, maar het lukt niet. Check de spelling van, spelling kan de. Laat me weten, ik bel je morgen. Dan gaan we kunnen even praten, kan ik even uitleggen, ja, wat je ziet. Ik stuur een screenshot wat je moet zien. Ja, abo. Wees pikiraan, zeg maar. Nesta keer blij dat mensen van Bronsweg hier nog in programma luisteren. Ik kom ook van Bronsweg. Jamma. Grantan Yaji. Meneer Bronsweg. Die dat ik vraag serie touw Nesta tot. Dat we van Bronsweg. Odi dape. Bobo brokoponte dape. Aangreep, lakko. Kan een doe. Maar te weten komen dat een familie draait. Krabas heeft gedaan. Tuurlijk. Maar op man kan zeggen. Want ta op kota lukuta. Dan o taki tak san bende. Want aan dit go in a bifo. Op dit go in a bifo to. Musu go in a bifo. Dan ook sitaki a familie be abiso. Maar de familie doet zo. De familie draait krabasi. Atori kiri. Kilo, 100%. Ja. Consideratie de grond aan je voor Aleri. Dankjewel, graag gedaan. En Mishala Amelo Odi. Dankjewel. Ik doe vaker over slangen bijna wekelijks. Nou, even drie analyse over slangen. Sayeshi in de stuur op voor me met MSM. Ja? En stuur een droom voor me in MSM. Ja? Dan ga je het bekijken. Dan ga ik je een voice sturen en uitleggen. Ja? Lucien Graham, Odi.
Brachino, groetjes van Lucien. Uit Zoetermeer. Brandstad. Oké, we gaan nog door. Ik dacht dat ik gestopt was. God give Michelle Odi. Mijn laatste droom ging over 2 baby's en een kleine meisje in een kist. Nou, Michelle, a story voor jou. Ik kom from you, want if je denkt aan two babies en one meisje bij de want de kissie, dan kan sabi, yabi yoka, yabi bakru. Je verstaan? In een familie voor jou. En look op bij de en zo bij dat land toe. Dat is precies bij alle de sani sem op kom. Ja? Des tweet. Oké, man, ik know, me no smeer not ete wel ding sami roest toe den day ja mi en ja. Mooi tori. Doe dat en lukusa epesa en lukusa ekisi nanga den sare bigis mij chakodoro jiyo, ja? Ricardo Bokal, ik zie een rastaman op straat boven op elektrische spanning draad in de regen met bliksem. Hij kijkt naar beneden, naar mij en praat in een vreemde taal dat ik niet versta en wijst met zijn handen. Nou, dat zou je moeten doen, hè? Caro? Ja, hoe te ja bigis met dat je zal me samen met een verstaan noti. Je verstaan? Make me verstaan zij taki. Want minimaal verstaan noti. Abigis mij sorry, adi alleen bliksem mij connecten zijn. Dat wat ik abigis maar is sorry dat otranga ade. Dat bliksem zet no maar broken. No maar kire. Je verstaan? Ay sorry pa otranga ade. Dat abigis mij sorry. Abigis mij sorry dat inom vrede noti. Mi kan. Je verstaan? Adati brada. Let's speak it. Tier van no activation. Mensen kunnen fayu. Fayu moest die komen aandacht. A enige aandacht zij moest die de komen na bribi in den. Nyan dringi sayu wanyang. En archile van tak archina ifiri. En duku je boskopo sa kisi. Na dati. So test to say if you tak mi was misere pa wan ching anesi wiri op disi dati. Ko was isrefi. Tak mis chebi. Tichi blanchi so to was isrefi. If you da holan kondre do dati, te kwa ya neighbor, te kwa shapa na sai ka ede. Aksire bigis ma luku mi wan was misere pa wan ya neighbor, mi ka wase. If you shipi that I go, they go. Aso. Ramona, Maisini, Odi ben ik eet geen rijst, want dat is mijn trip. Mooi zo. Maar ik droomde dat ik vers gekookte witte rijst en met mais en wat spijsolie erdoor. Heerlijk. Een Chinese oude vrouw keek naar mij toe. Ja, onnaki wan klap. Dat ben nou een test. Is een test. Gonyan, jullie moeten opzeggen. You sabi, you know man ya alisi. When you boskopu, yes she, even ya alisi ya practice mo gonya. Gonya you sa opzeggen. Is een test. Ja, nou een test. Aso kom voor een test you. En daarom is dat kom voor altijd een test you like bisman. Altijd. No mis manke no misino de. Robbie Monster, brachino, actie, dem bivo, wan fu, hori baka, jiu dati wan umo actie, wan umo actie, maar no taku fu actie den tofu, bakre yuna, tapu yu pasito. Tiny, wat is er meer verstaan? Ik kom dit wat, geen barrière, want die moet verder ontdringen. Robin, Melissa Sanfi. Actie den before one for hori baka jiu, dat die wan actie maar no taku fu actie den. Tuurlijk. En daarom toch, brada sisa. Alla liste big, neti of dating, of manting. Altijd tegen bij je ba altijd ba odi den. Me ba odi me tako di ina nefa na, ina nefa ta. Me ba odi di ini wan bigi sama salotu. Tede wan sa gwa saba na ngale speki fasi. Me aksu na ngale speki na ngale saka fasi o baka jimi. Me kino wan takul kontap me pasien. Ini takul kontap o yep me wide en gwe. Tuurlijk. 100% im aksi. Because u sabi to, tak teye go do ini wan sani. Na obia sama
altijd ego teri de grawan fosi. E tena na nada na fosi, maar e biva teri konvo ego te yoka fosi. I was sta? Adido dido bransisa. Ika aksi de grawan. Rekwe aksi konvo. Asoya aksi de grawan tu. Para, na soya? Brara mi hoop mi piki a bos a piki yi na pasi. A grana piki. Bransisa, dis be de baka pro ako na wisani ek ben ginofian. Obia ma ginofian. Kanta si obia mopo fu para ko miti kauna. Metaku alamala grand tangi na ngalali spiki na saka fasi. Du waka ko dide ko wacharu ko feta TV a radio a telefoon. Fuko altitude a pro ako na wisani. A program disi be de Abra ouderlijke huis. Anga jari ide. Me shumba ka trawiki na program akko fo now. Wisani mensen. Me baru an bigi odi